Kumalawi kuno tikukamba kwambiri za TikTok chifukwa ndime tikuidziwa. America yachita bani mapangapo amene akuyendetsedwa ndi kampani ya ByteDance. Mwachisanzo, CapCut, the video editor, Lemon 8, photos and video share. Gothi imapanga study masamu ndi zina zambiri zokhuza sukulu. Palinso TikTok, anthu amadikula, kudya njoka, kutukwana Mulungu ndi zina zotero. Mapo sedatchula pano eni yake ndi ByteDance aku China, apangidwa bani ku America. Komabe Donald Trump walonjeza kuti apanga dilu ndi ma Chinese amenewa agulise mashare ya TikTok kwa anthu aku America. Akapitiriza kukana ndiye kuti bani ichitika.